ar ran Gwobrau'r Selar ac ar ran sain y noddwr, swn i'n hoffi diolch yn fawr iawn I Heather am ei chyfraniad ers hanner canrif a mwy, ac eich o'n gyfyrchu ar ennill cyfraniad arbennig Gwobrau'r Selar 2017. Diolch yn fawr iawn, Heather. Mae'n llawdau, mae'n hyfryd cael wobr. Fi ddim wedi cael lot o wobrau dros fy mywyd. Un gyda'r BBEC a falle, hir oes, ond 20 mlynedd yn ôl oedd hwnna, siwr o fod. Na, mae'n nais, a mae'r trws yna, mae'n arbennig o dda, dwi'n meddwl. Fi'n lico siap, a naill rhoi fe rhywle. Dwi'n ddim quite siwr lle, mae tŷ fi yn llawn o pethau mam, pethau y plant, so dwi ddim siwr lle. Ddim yn y toilet. Dwi ddim wedi rhoi fe yn y toilet, ond rhywle bwysig. Mae'n lyflu. Dwi ddim gallu gweld e, really, ond ar ôl. Hoffwn dweud diolch I Owen Siafoni am e-mailio fi ac yr holl bethau mae wedi wneud I fi meddwl amdano fi. Ac os dwi jyst yn meddwl, fi'n dal I fynd, fi'n dwlu ar canu, a fi jyst yn gwneud fy swydd, fi'n jobbing singer. A dwi erioed wedi wneud unrhyw beth arall yn fy mywyd. Fi'n hoffi caneuon, fi'n hoffi sgwennu caneuon newydd a cael caneuon newydd gan pobl eraill. So, dwi mor lwcus ydw I bod fi ddim yn gorfod codi yn gynnar yn y bore os fi'n anobeithiol yn y bore. Dwi'n nôl.